Mala Literary Award 2020 amasung Irenbung Poetry Award 2021 manani pangbikraba Jiribam Lamdamgi Machin Tumkhalagliba Iba Abdul Sattar Sajabamgi Saireng Amakha Kudol Tamjage Sairengi Ming Ligla Nungpok Chingkhaidagi Lanjang Lagliba Koro Ningthaugi Lanmi Singna Tingthau Matonda Laisat Libi Liglagi Ningtamba Manghan Biki Nongpok Chingkhaidagi Lanjang Lagliba Koro Ningthaugi Lanmi Singna Tingthau Matonda Laisat Libi Liglagi Ningtamba Manghan Biki Mataroi Saklabi Laichil Longphaina Wasakladuna Punsi Dumagi Kaki Wanglaba Chingdol Tamna Maisa Puriba Lanmiga Mayok Narunaba Mataroi Saglabi Laichil Longphaina Wasakladuna Punsi Dumagi Kaki Wanglaba Chingdol Tamna Maisa Puriba Lanmiga Mayok Narunaba Lasing Mapolgi Inapi Illibi Ayukna Lasing Mapolgi Inapi Illibi Ayukna Angamba Makhay Sandogladuna Masa Pumba Laksinaba Hotnajay Khoisaw Naraba Koraubu Tingthau Matolgi Liglatabu Kanjahawnaba Adubu Tausinnaraduna Matamgi Khongchatna Mong Hadana Inthokpiki Lanbandagi Mapangal Kallaba Korau Ningthawna Mapangal Kallaba Korau Ningthawna Sana Machugi Thangsang Pairaduna Haitharakhi Arep Akham Naidana Telaba Ayuki Naksam Tamna Shola Beligla Charong Singdo Shola Beligla Charong Singdo Khangam Draba China Kol Koladuna Tingthau Matongi Dalan Singdagi Tup Tup Kelagle Amunba Haigum Lairon Pamthiraduna Mapok Tumagi Khubak Tingna Yariba Lemai Thakta Khubak Tingna Yariba Lemai Thakta Tabiriba Pumnamakpo Thagachari